Kukho ivesi endisoloko ndicinga ngayo apha, incwadi kaYohane 17 ivesi ngu-3. Ndicinga ngazo eza ncwadi nencwadi kaZikhilelo 12 verse 7 nencwadi kaYuda 9 nencwadi kaDaniel 12 verse 1, incwadi kaDaniel 12 nencwadi kaDaniel 10 verse 1. Eza ncwadi le lapha kuYohane 17 verse 3 ithi yona simazi kakuhle uThixo, uphela koThixo inyaniso. Kutheni sithi uphela koThixo inyaniso nje? Ngoba kaloku banintsi ooThixo ngokokucinga kwabantu nangokokulahlekiswa kwabo, belahlekiswe ngumtyholi, ebanike iingcinga neenkumbulo ezithi bakhona ooThixo. Banawo namagama futhi abooThixo babo. Abanye ooThixo bakhona bayimifanekiso engaphefumliyo. Abanye ooThixo bakhona ngabantu, kodwa oyena Thixo wokwenene noyinyaniso mnye kuphela, nguYehova igama lakhe. NguThixo wezulu nomhlaba, zonke izinto ezisezulwini zezakhe, zonke izinto ezisemhlabeni zezakhe. Andithethi ngazithixo xa ndisithi izinto zezakhe, izithixo ayizozakhe, zezikaSathana. Izithixo zenziwe nguye ukulahlekisa abantu. Injongo yoba zibe khona izithixo kukulahlekisa, ukwenzela abantu bangathandazi kuThixo yedwa, bathandaze nakuSathana ngandlela ithile, besithi bona bathandaza kwizithixo, kanti ezo zithixo ezo nguSathana ubuqu. Kwayona le ncwadi kaYohane 17 verse 3 ithi simazi kakuhle uphela konyana amzeleyo uYesu Kristu. uThixo akanabo oonyana abaninzi abazeleyo, uzele unyana we-1, uYesu Kristu. Mhlawumbi uzawuthi ufuna undibuza uba uThixo uzala njani. Umdalile ngokungqalileyo, nguYesu kuphela odalwe nguThixo, nguye kuphela. Ezinye iingelosi akazidalanga ngendlela kaYesu. uYesu umbumbile, uye wambumba. Kohlukile xa uThixo wayesenza uYesu wambumba, kohlukile xa kwakudalwa ezinye iingelosi nezinye izidalwa ezikaThixo. Yohlukile. uYesu yena umbumbe ngokungqalileyo yena yedwa, and ulizibulo lendalo yonke uYesu Kristu. Ubunjiwe nguThixo, nguye qha umfanekiso kaThixo ongabonakaliyo. Unegama okuthiwa nguAlpha, sisiqalo. Kuthiwa ke phaa kuYohane 17 verse 3 simazi kakuhle uThixo, phela koThixo wenyaniso, simazi kakuhle, nonyana wakhe uphela kwakhe amzeleyo uYesu Kristu. Aba bantu bayi-2, uThixo noYesu. Kuthiwa siza kufumana ubomi obungunaphakade ukuba sibazi kakuhle, okanye ukubazi kuthetha ukuthi bubomi obo. Thixo funeka simazi kakuhle uba ungubani, simazi kakuhle uYesu Kristu uba ungubani. uYesu Kristu ngokusho kwezikhilelo
12 verse 7. Walwa nenamba phaa ezulwini uMikhayeli enezithunywa zakhe, nenamba yazilwela inezithunywa zayo. Ndicela ndicacise uMikhayeli lona. uMikhayeli, igama elithi Mikhayeli litolikiwe eBhayibhileni njengamanye amagama. Emmanuel, uThixo unathi. Kodwa uMikhayeli yena uthi ngubani onjengoThixo. Igama elithi Mikhayeli lithi ngubani onjengoThixo. Ukhumbule uba kuthiwe uThixo, uYesu ngumfanekiso kaThixo ongabonakaliyo. Ukhumbule futhi ukuthi uThixo udale, ubumbe uYesu ngokungqalileyo. Incwadi amaKolose chapter 1 verse 15 to 17 ithi ulizibulo lendalo yonke. Into efana nepha ethethwa ngumzekeliso sahluko 8 verse 22 ithi ndaqala ndadalwa kuqala, ndasisiqalo sendlela yakhe. Verse 30 pha kusahluko 8 imizekeliso phana uYesu uyatsho uba wayenguye wayesebenza esonwabile phambi kuThixo kwakudala. Ezinye izinto zazidalwa kusetyenziswa uYesu. Inguye odalayo. uYohane ke uyibeka ngolu hlobo uthi ulizwi wayekhona ekuqalekeni, akubanga kho nto yadalwa ngaphandle kwakhe. Ngubani ke ulizwi lo? Phaa kuverse 14 phaa ku1 Yohane verse 1 chapter 1 and then verse 14 ndiyaxolisa, ithi ke ulizwi waba yinyama. Okay, ngubani owaba yinyama? Salubona ubuqaqawuli bakhe enozuko olufana nolonyana kaThixo. uYesu Kristu wayelapha emhlabeni exelela abantu inyani. Nguye ulizwi lwa. Ewe. And then ke ngoku uDaniel ungena njani? uDaniel 12. uMikhayeli lo kuthethwa ngaye phaa kusikhilelo 12 uverse 9, lo olwa nenamba. uMikhayeli lo kuthiwa inkosi. Inkosi uphethe phaa kuhlanga lwengelosi. Uhlanga abantu basezulwini ababizwa ngoba zingelosi. Kukho ingelosi enkulu enguMikhayeli, yiyo enegunya lokuphatha phaa, yiyo ephetheyo. Iingelosi ezithile ezifana nale ilahlekileyo uSathane zingaphantsi kwakhe zonke. Nale ilahlekileyo uSathane, unyana olahleko, uyingelosi engaphantsi koMikhayeli. Andiyazi ke uba kwenzeke njani uSathane alwe noMikhayeli, kodwa uMikhayeli mdala kuye, unegunya elikhulu kwelakhe. Kwayena uMikhayeli nguye odale enye ingelosi eye yaphambuka kwingelosi zikaThixo, le ibizwa ngokuba yinamba, inyoka yakudala, uSathane. Wayedalwe ngulizwi, ngoba ulizwi wadala zonke izinto, and ulizwi yena ulizibulo lendalo yonke. Kunyana kaThixo yena ulizwi. uSathane bancinci kuMikhayeli. uMikhayeli kunyana kaThixo. Nguye kuphela unyana kaThixo. Ubizwa Mikhayeli xa ephethe uhlanga lwengelosi ezulwini. nguMikhayeli phaa, ngurhulumente weengelosi.
ikwangurhulumente wabantu, unikwe lonke igunya ezulwini nasemhlabeni. Incwadi kaDaniel 12 isixelela ukuthi uMikhayeli unencwadi yobomi. Ngemihla yesiphelo apha emhlabeni, ufunde incwadi kaDaniel 12, ngemihla yesiphelo uMikhayeli uza kuvula incwadi. Bonke abafunyenwe bebhaliwe kwincwadi baza kusindiswa. Nakusikhilelo ke uYohane uyithethile loo nto. Ndixolisa ukuba ndilibele ivesi uba yindawoni elela apha kwisikhilelo exelayo ukuthi ngemihla yesiphelo kuza kuvulwa incwadi emvana. Bonke ababhalwe kuyo baza kusinda. Abantu bazawugwetywa ngokwemisebenzi yabo ebhalwe kuloo ncwadi. Abangafunyanwa amagama wabo engekho, abafunyenwe amagama wabo engekho encwadini, baza kuphoswa echibini lomlilo. Iva ukuthi incwadi yezikhilelo nencwadi kaDaniyeli zithetha ngomntu ofanayo kodwa zisebenzisi gama linye. uDaniyeli yena kusahluko 12 uthetha ngoMikhayeli, kodwa uYohane yena phaa kwizikhilelo uthetha ngemvana. Aniboni uba imvana nguYesu? Okay, xolo uba ndithi aniboni na. Ndicinga ukuthi imvana nguYesu. Ndiyaxolisa ngoba rhwanda. Ndicinga ukuthi imvana nguYesu. Ndicinga ukuthi imvana nguMikhayeli. Ndicinga njalo mna. Ndicinga ukuthi uYuda phaa kuYuda 9 uthetha ngoYesu xa ethetha ngoMikhayeli, umphathi wengelosi. Umphathi wengelosi kwizikhilelo 12 verse 9 ugxothe uSathane, umgxothile ezulwini. KuYuda 9 umphathi wengelosi uYesu baqambulisana noSathana bephikisana ngesidumbu sikaMoses. uMikhayeli lona lo kuthiwe abantu bazawusindiswa ngaye okanye nguye phaa kuDaniel 12, yena lo Mikhayeli lo onegunya logxotha uSathane ezulwini. Nanku ke kuYuda 9 uthatha isidumbu sikaMoses. Andiyazi iBhayibhile asixelelanga uba uMoses ebezawuvuswa na ekufeni, avuswe aphile na abe ngumntu. Akuthiwa uMoses ebevusiwe, kuthiwa isidumbu, bekulwelwa isidumbu. uSathana noMikhayeli bebephikisana beqambulisana. Inoba ke uMikhayeli yena ebesithatha esa sidumbu, esithatha phaa kulaa ndawo singcwatywe kuyo, esikhupha, uSathana akafuni. Uthi uMoses ngowam, umsabe. Yesu ulisela ngoku, wenza njani kanti? Kutheni uzawuthatha noMoses nje? uMoses ubhilonga kum, zawutshabalala naye. Wathi uYesu, uThixo makakukhalimele. Akazange amgwebe ngamazwi arhabaxa, amxelele ukuthi hey Sathana ulibele ngokuba unilibele, awundazi, awuyazi uba ndinegunya. Khangathethe ngolo hlobo, khangathethe ngolo hlobo amgwebe ngamazwi. Okanye athi Sathana uyazazi uba uphelela phi, awukhwalifaya. Okanye Sathana ndinikwe igunya, ndinegunya ezulwini, ndinegunya emhlabeni, awunawundixelela nto wena. Khangatsho. Wathi uYehova makakukhalimele. Okay, so ndibona uMikhayeli engekho kude kuYesu. Ndicinga uYesu ingathi akekho kude kakhulu kuMikhayeli.
andiboni ingabantu ababini abahlukeneyo, ndibona ingumntu omnye. Kwayena uYesu Kristu ikwanguye ingelosi uMikhayeli. uYesu wayephila ezulwini ngaphambi kobeza emhlabeni. Wayeyingelosi kaThixo, engunyana kaThixo ezulwini. Ukuza kwakhe emhlabeni, uThixo uye wakwazi ukuthatha ubomi bengelosi enkulu elawulayo ezulwini, abenza into engekhoyo, abufake esibelekweni sentombi ingakhange yalala namntu, intombi enguMariya. Ngemihla kaMariya kwenzeka umhlola ebomini bukaMariya. Wakhulelwa inkosi yengelosi. Ayompazamo xa kusithiwa uYesu ungunyana kaThixo, ayompazamo, ngunyana wakhe vele. Ayongelosi nje efanayo nje nezinye, no, yohlukile yona. uYesu uyingelosi ehlukileyo kwezinye, uhlukile nakule ilahlekileyo. uSathane akazenzi bhetele, uthobeke njengotata wakhe uThixo, akazenzi Thixo futhi. Amagunya nawo akawasebenzisi kakubi, akawa-abuse, akasebenzisi igunya lakhe uba avukele uThixo ngalo, akasebenzisi igunya lakhe uba aphaphele nooSathana ngalo, uba Sathane undilibele uba ndinguMikhayeli, mna ndinegunya, undilibele. Akayithethi loo nto. Thi nje Thixo makakukhalimele. Kwincwadi kaMateyu, uSathana ebelinga uYesu. Kwincwadi kaMateyu uqale wathi kuba ebona uYesu elambile, wamdelela wathi uba ungunyana kaThixo, ithi kula matye bezizonga utye, ngoba ulambile mfundini. uYesu wathi umntu akaphili ngasonga kuphela. Uyeva uYesu uthini? Uthi umntu, utsho ukuthi nawe. uYesu wayengayibhekiseli kuye kuphela laa nto, and noSathana wayengayibhekiseli kuYesu kuphela laa nto, wayeyibhekisa nakuthi. Uba sithi singabantwana bakaThixo, kutheni sihlupheka nje? Awuyiva naloo nto? Kutheni sihlupheka nje uba sithi singabantwana bakaThixo? Kutheni silambile? Kutheni singenakutya? Kutheni singenamali uba singabantwana bakaThixo? Uyayiva loo nto? Impendulo ayikho kuYesu kuphela ethi no, akufanelanga ndibe sisityebi kuphela uze ndiphile. Ndiyaphila nangelizwi likaThixo, ndiyaphila ngentando kaThixo. Andiphiliswa bubutyebi, ndiphiliswa yintando kaThixo, ndiphiliswa nguThixo vele, ndidalwe nguye. Akunyanzelekanga uba ndibe sisityebi uze ndonwabe, ndonwatyiswa nguThixo. Akunyanzelekanga uba ndibe nokutya okuninzi okanye ndihluthe esiswini uze ndibe nobomi. Ndinobomi ngenxa kaThixo, not ngenxa yokutya. So uSathana uthi kuthi, akatsho kuYesu kuphela, utsho nakuthi. Uyabona? Utsho nakuthi. Loo nto beyenza kuYesu uyenza kwintloko. Intloko idibene nantoni? Ayidibananga nomzimba. Umzimba ngubani? Ayisithi thina bandla likaKrestu. Okay, xa nisithi thina, wonke ubani okholelwa, ongumlandeli kaYesu Kristu, yena uyintloko. Abalandeli bakhe ngamalungu omzimba omnye,
umzimba owakhiwe nguThixo, ibandla likaKristu libumbene. Uqala kuTata osezulwini uThixo, iingelosi, kuhla zogqobhozela emhlabeni kubantu bakaThixo abangabalandeli bakaKristu kuphela. Not abantu behlabathi. Abantu behlabathi ngobani? Ngabantu abangamlandeliyo uKristu, abamlandeli straight, abenzi ngathi baze bathethe bathi asilandeli Yesu thina. Yes, so ayingabo ke yabo. Nawe xa umamela uba unguye umlandeli kaKristu, andithethi nawe, uyazisokolisa ngokumamela. Ndithetha nabakaKristu, abangabalandeli bakaKristu. Uba ungumlandeli kaKristu uyafuna ukumlandela, ndiyathetha nawe uba uyafuna ukumlandela. Kodwa uba awufuni, andithethi nawe, vala iindlebe zakho. Ayizukunceda into yoba umamele into ongayifuniyo, ngoba kaloku ukumamela kwakho kuza kufuneka ukhethe uthi uyayilandela na le nto uyivileyo okanye akuyilandeli. So xa ungazuyilandela umosha ngexesha lakho, yenza iinto zakho ezibalulekileyo kuwe, suyimamela into kaKristu. Awumanyananga naye ngokholo. uPawulos uthi ngokholo ndimanyene noKristu, ngokholo andiziphileli, ndiphilela yena ngokholo. Uba ke unokholo kuYesu, uyamphilela ngokholo. Manyene naye elukholweni, uphilela yena, umamela yena, uva ngaye. Iboss, owner yakho Yesu Kristu. Ngeke akuabuse uYesu Kristu. Akafane nabayeni abangenaluthando or abafazi abangenaluthando. Akekho njalo unyana kaThixo. Lunge kakhulu, nobubele, nothando, noxolo. Ophila kamnandi noKristu, ophila kamnandi. Uzokucinga kakuhle engqondweni. Anditsho ukuthi ingxaki ngeke zibe khona xa uphila kweli hlabathi likaSathana, zikhona. Kodwa ke ndithi xa ungumlandeli kaKristu uza kuyisela yonke into. Akhumbula uba uYesu ke wenza ukutya apha emhlabeni, kwatya amadoda nabafazi nabantwana. Abantu ekuqikelelwa ukuthi xa kubalwa amadoda wodwa phayana ibiyi-5,000. So ke ngoku let's say ndoda nganye ibinomfazi, kula madoda ayi-5,000 ndoda nganye ibinomfazi oyi-1. So uyabona sithi 5,000 times 2. Sithi ndoda nganye ibinomntana oyi-1. So sithi 5,000 times 3, 15,000 leyo. Abantu abangapha ko-15,000 batya ilofu ezingaphi? Ezimbalwa man. So uYesu lowo wake waphelisa izifo kubanye babantwana bakaThixo apha emhlabeni ababehlaselwe zizifo ezibuhlungu. Abanye beneziphene bengaboni, bezimfama, abanye bengeva, abanye bengakwazi uthetha. Abanye bengenwe ngamadimoni, abanye benezigulo ezibuhlungu kangoba behlala le endle njengezilwanyana. Apho babonwe khona ngabantu babethwe ngamatye. Susondela lapha, uzasulela ngale nto yakho, suka! Abethwe abaleke. Umntu lo ngumntu. Umntu abethwe, kuthiwa suka apha, uza kusisulela. Suka! Abethwe mke. Uba usondela apha ngasekuhlaleni, apha kwindawo edlala abantwana, uyabethwa loo mntu lo. Oobhuti belali, nootata belali, bachola amatye, babethe loo mntu. Abamsizeli ngoba kaloku uzawusulela abantu ngeqhenqa. Ijipiselwa ngamatye, abethwe esiqwini ukwenzela abaleke.
Abantu abanjalo yayibuhlungu inhliziyo yabo, yayibuhlungu yokuthi mabalile. Kwakungekho nyanga okanye doctor yayikwazi uba nyanga, kodwa uThixo yena wathumela unyana wakhe uYesu Kristu ukuthi abanyanga abantu abanjalo. Wayefika uYesu yena endaweni ubachola amatye ababethe, wayesiba nobubele. Wayengafanelanga usondela kwakusondele cangomntu onjalo, kodwa uYesu wayesondela ambambe, ubonisa uthando, ambambe straight. Ukumbamba into enkulu wawungasondeli. Andithethi ngokumbamba, ukusondela nje wawungamelanga usondele, ngoba kaloku uza kosulela ngebhula, ngeqheqhe uza kusulela. Isifo esibuhlungu, andisibaweleli notshaba lwam eso sifo. Andisibaweleli nomntu ongenguye umlandeli kaKristu, andimbaweleli uba abe neso sifo. Xolo, nabantu bakaSathane andibabaweleli uba babe neso sifo. So eso sifo eso sasibuhlungu kangoba umntu waso wayengahlaliswa apha nabantu, kwakufuneka ahlale le endle yedwa, hlale kude angasondeli ebantwini. Kodwa uYesu yena wasondela kumntu onjalo, sondela kubantu abanjalo, ebaphilisa, ebabamba. Umfazi wayenethombo legazi wayeyintlekisa, uSathane emenze intlekisa, eneentloni ngokomthetho. Ngelo xesha wayengafanele ahlale phakathi kwabantu, wayefanele ahambe yedwa, angabambi mntu, ngoba kaloku akahlambulukanga ngokomthetho kaMoses. Ngokomthetho kaMoses wayengafanele umntu onjalo ahlale nabantu endlini okanye abambe abantu. Into ahleli kuyo, into ayibambileyo ayihlambulukanga. Uba abambe isarha okanye izembe, or wabamba isitya or ifotsholo apha, hayi, ayihlambulukanga loo nto ayibambileyo loo mfazi lowo. Kodwa uYesu yena khange amtrite ngomthetho, wavumela loo mfazi ukuthi ngokholo lwakhe asindiswe. Ngokholo noba ngumoni omngakanani, noba utheni, ngokholo uYesu uyakuvumela uba usindiswe ngokholo lwakho, not kuba ulandela umthetho oseBhayibhileni. Hayi, kuba unokholo lokuthini, lokuba uThixo noYesu wakhe banawo amandla okukukhusela nokukusindisa nasentweni na, noba sisimilo, noba yintoni, noba kungabi nalukholo, noba yintoni, ngokholo uYesu Kristu uza kukhusela ngokholo. uYesu Kristu wafa, wavuka, uyaphila ngoku. Xa ndithetha ngaye andithethi ngesitulo, ndithetha ngoYesu ophilayo, usezulwini, ngasekunene kuThixo, uphethe. Xa uthandaza umthandazo wakho uya kuThixo, funeka uthi ngegama likaYesu, ucele egameni lakhe. Yikumkani leya, iphethe emazulwini nasemhlabeni. Ewe, apha emhlabeni kuphethe le eyagxothwayo phaa ezulwini, ingelosi le ekhohlakeleyo, kodwa ingelosi kaThixo enguMikhayeli, uYesu Kristu, uphethe ezulwini nasemhlabeni vele. Abantu bakaThixo bakhona apha emhlabeni, akanawuyeka uYesu Kristu uphatha abantu bakaThixo. Beze apha emhlabeni ezobafela abantu bakaThixo, akanabafulathela. Utshilo wathi ngeke ndinishiye nento, ngeke. Ya, uSathane uphetha apha emhlabeni. uSathane, Isikhiloelo 12 verse 9 ithi ulahlekisa lonke ihlabathi. uYohane wokuqala sahluko 5 verse 19. Singaba kaThixo kodwa silawulwa ngubani apha emhlabeni? Xa kuthiwa ihlabathi kaloku kuthathwa ngabantu, akuthethwa kweli gaqa sime phezu kwalo. No, alinanto yokwenza noSathane eli gaqa. Ngasitha
Sathane akalawuli mhlaba namathafa neentaba. No, akananto nokwenza nezono. Ulawula abantu. Xa kuthethwa ngehlabathi kuthethwa ngabantu. Phaa kwincwadi kaYohane 17 phaa kuvesi 9 novesi 20 uYesu uyathandaza phaa, uthandazela abafundi bakhe, uyabacelela uba uThixo abakhusele kweli hlabathi likhohlakeleyo. Yintoni ihlabathi elikhohlakeleyo? Ngabantu abangalandeli Yesu, abakhohlakeleyo. Ingathi bangakutya urhwada xa ubadika, bacapukisa ngale nkolo yakho kaYesu. Ingaske bakutya urhwada, ingase bakubulala. Lihlabathi elo likhohlakele, linothixo walo. Kubani uthixo walo eli hlabathi? Lo lawula lona kuphela, ongalawuli phaa ezulwini. Ngoba kaloku uYesu yena unikwe igunya lokulawula ezulwini nasemhlabeni. So akanguthixo wehlabathi. Ukhona uthixo wehlabathi. Uthixo wehlabathi nguSathane. Xa usube usithi uthixo ngelinye ixesha, kufuneka uyicinge engqondweni uba uthowuphi, uthetha ngomphi. Uthi uthixo uzandibethela yena. Omphi uthixo oza kubethela yena? Omphi? Lo usezulwini uthe yena masibaxolele abasonayo. Uthi nguye ke ngoku uzawubetha, uzawuphindisa ububi. Yes, uthixo makakuphindisele ne, mayibe nguye oba nomsindo. Ngokutsho kwencwadi yamaRoma sahluko 12 verse 17 ukuya phaa ku-21. Zikhona iivesi ezitshoyo phasi, singaphindisi ububi ngobubi nakubani na. So wena xa uthuma lo mntu uthe suphindisa ububi, umthuma yena, uthixo uthuma yena uba akuphendulele, akulwele, ahlasele abantu. Kutheni ungazeki emzekweni kuYesu xa wayethandaza esithi subabalele isono? Ngoba kaloku uthe ebulawa, ebethwa, ehlatywa, exatyelwa, esopha, engenatyala, wathi Thixo ungababaleli esi sono. Umntu ongenasono wasezulwini uyakwazi uba athi abantu mabaxolele. Wena mntu unesono uthi uThixo makahlasele abantu. Uthandaza ulandela bani? Ulandela uYesu Kristu? Ngokutsho njalo umfana owalandela uYesu Kristu, uStifano, uthe ebethwa ngamatye, exulutywa, watsho ngaphezulu, wabona izulu livulekile, wabona uYesu phaa ngasekunene kukaThixo emile, wabona uYesu emile eme ngeenyawo. Wathi, Nkosi Yesu, ubomi bam ndibubeke ezandleni zakho. Bembetha ngamatye, bembulala abantu. Wena ubuzawuthini uba ungumlandeli kaYesu? Ubuzawuthi, Yesu babulale nabo, ndiyakubona Yesu umile ezulwini, bulala naba bantu. Naba bantu bayandihlasela, ingathi undijongile nje, awenzi into. Ubuzawutsho njalo. Ulandela yena kanjalo. Umfana olandele uYesu kakuhle, kangaphindise, kangathuke thukwa, kangabethe bethwa, kangathi nxa. Endaweni yoko wathandaza ngoba kwakubuhlungu ubethwa, ubethwe de ufe. Inoba ekho buhlungu loo nto, ibuhlungu kakhulu ngendlela engenamlinganiselo. Ibuhlungu entliziyweni, ibuhlungu uyicinga. Uyicinga nje uyayiva, umntu abethwe de afe. Oko ebethwa, bethwa intloko, buso, mqolo, sisu, ntamo, ngalo, nyawo, magqatha, amadolo, bethwa neempundu, nemiqolo, nentamo, nenqenzu, neenyeke, neempumlo, izidlele, ngamatye, nklifi. Amatye, bethwa. Umntu kaThixo lo. UThixo uyayibona loo nto yayisenzeka kuStifano, ebethwa. Njengoba wayeyibonile isenzeka kuYesu, ebethwa. Wayeyibonile, uyabona. Hayi, uThixo akayomfama. Akunyanzelekanga noba ucimba fanele uba uyamphaphamiza, ukhwaze kakhulu, Thixo bayandibetha. No.
yeka uba yibhokhwe. Thixo ndikhusele, ndiyayazi uba uyandibona. Nyanzelekanga ukhale njengebhokhwe mani, ihako hayi, nyanzeleka akakhwazwa. Ungakhwaza xa ufuna but there's no need. Unyanzelekanga uba umkhwaze, unxole. Thandaza entliziyweni ndingakuva nokuva. Thethe nje entliziyweni. Uyakuva uThixo. Uyayazi futhi uba ubuzawuthandaza. Uyazile le mini nesehlo sikwehlelayo ungekazalwa uba ngemini ethile uza kwenzekelwa. Uyaze nini asazi, uyaze nini, uyaze dala. Mhlawumbi kungazalwa notamkhulu wakho, ungekazalwa notamkhulu wakho, uba wena uzawuzalwa and wena uzawuthi apha emhlabeni udibane ne-challenge uSathane akulwise. Uyabona xa kuthethwa ngesiphukuphuku, isiphukuphuku nguSathane. uSathane asisiphukuphuku. Sisiphukuphuku njani? Akekho clever uSathane, akantwebanga uDomu. Uba ebeclever bengeke adelele uThixo. Uba ebeclever bengeke amdelele. Qha into ebonisayo ukuthi uSathane sisiyatha, udelela uThixo. Jonga uYesu, usisilumko uYesu. uYesu usisilumko, uclever. Ubulumko bokuqala kaloku kukoyika uThixo. uYesu uyamoyika uThixo, ukumoyika kukumhlonipha. Uphela komntu odom kubantu abadaliweyo nguSathane. Uphela komntu oclever kubantu abadaliweyo nguYesu. Bame kanje ukukhanya nobumnyama, ukufa nokuphila. Ukuphila ngubani? Ziphendulele. Ukukhanya ngubani? Ziphendulele. Kukho ukufa nokuphila, kukho ukukhanya nobumnyama, ubuxoki nenyani. Inyani ngubani? Ziphendulele uba inyani ngubani. Ngoba kaloku uYesu uthi ndim umalusi wenene, ndim indlela, ndim ubomi nenyaniso. uSathane uyintoni yena? Kufa, buxoki, bumnyama. uSathane lowo akandifuni uSathane. Nawe umlandeli kaYesu akakufuni, soze akufune. Uzakuhlasela ngendlela zakhe, nami uzawuhlasela ngendlela zakhe. Ungamoyiki, ungamoyiki, ube nesibindi njengoPawulos.